Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Ti Datdatlag nga Ubbog. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda idi agasawa nga agnagan iti Dolfo ken Marsing. Masakit idi ni Marsing, ket pulos nga awan pangpaagas ni Dolfo kenkuana. Iti naminsan a napan nangayo, mawaw daytoy. Nasarakanna ti maysa nga ubbog. Ket Adda gayam ubbog ditoy. Ay, agyamanak. Itay pay a mawawak. Sakit, nagsakit ti ulok. Nalabit a bannogko daytoy. Ken pudot. Alaek ti pagik-ikkak iti danum a balonko. Kargaak iti ubbog. Adda ita. Uminumakon. Nabang-aranak pay. Ne, napukaw metten ti sakit ti ulok idi imminumak. Ubbog! Agyamanak, a! Napukaw ti sakit ti ulok idi imminumak iti danummo. Innakon, ket agyamanak manen. Addaak gayam met, Dolfo. Mabisinakon. Adda naluom a papaya a naalak idiay bakir. Isuna ti kanenta. Ken innakto ilako diay kinayok, ta igatangta iti bagasta. Dolfo, kaano ngata nga agimbagak? Nagsakit ti ulok, ken nagkakapsutak. Sa ket, aglamminak a kanayon. Baket, no mapanta iti pagagasan, awan met ti aramatenta a kuarta. Wen, ammok dayta, lakay. Ket, ha? Agurayka. Wen! Ay, adda pay nabati iti sinakdok a danum iti ubbog idiay bakir. Ay, mabiit laeng ta ipainumko kenka. Adtoy baket. Inumem. Sige. Ala, uminumka. Ha? Oh, kumustan ti riknam, baket? Lakay, awanen ti mariknak a sakit. Napigsaakon. Siguradoka? Wen, datdatlag kadi a danum ti impainummo kaniak? Diak ammo. Ay na, naimbaganakon, lakay. Awanen ti mariknak a sakit. Napigsaakon. Idi addaak idiay bakir, nasakit met ti ulok gapu iti bannogko ken gapu iti pudot ti panawen. Ngem idi imminumak iti danum ti ubbog, kellaat a napukaw ti sakit ti ulo ken bannogko. Kayatna a sawen, talaga a datdatlag ti danum ti ubbog, lakay. Dolfo, ania kadi ti inyagasmo ken ni Marsing? Ta naimbagan metten. Ha? Ibagam koma kaniak no ania ti inyagasmo ken ni baketmo. Ta isu met ti pagagasko ken ni nano a lakayko. Ta ne, kasta unay a sakit ti sakana. Kua, nana. Sige, inton bigat, ipankonto idiay balayyo ti pagagasmo ken ni lakaymo. Agyamanak, Dolfo. Ala, a, lakay. Inka ipainum tay natda iti pagbalonam iti danum. Ta ania ngay ti ammom? Amangan no maagasan met ni Tata Nano. Wen, baket. Ita a masubokta no talaga a nabileg ti danum. Inka painumenen ni Tata Nano, ta di ket kaasi. Ti nasayaat, baket. Duata a mapan idiay balayda. Ay na, agyamanak iti impainumyo kaniak a danum. Talaga a naagasanakon. Awanen ti mariknak a sakit ti sakak. Makapagnaakon iti normal. Nasayaat ngarud no kasta, Tata Nano. Agyamanak unay, Dolfo. Nabileg ti impainummo ken ni Nano, Dolfo. Sadino ti nangalaam iti kasta a danum? Ta makaagas met gayam. Kua, Nana. Agpayso ti imbagana, Dolfo, barok. Makaagas ti danum nga impainummo kaniak. Agsakdota iti ad-adu, baket, tapno saantan nga agkarasubli. Anusantan nga awiten. Wen a. Nasken a data laeng ti makaammo iti ayan ti ubbog. Narigaten no maammoan ti dadduma. Ay, wen a. Amangan no pagang-angawanda pay ketdi ti ubbog. Narigaten. Amangan no agpukaw. Di awanton ti pangalaanta iti danum a makaagas. Idiay a banda, baket. Idiay ti ayan ti ubbog. Napigsakon, Auntie. No kasta, saanen a nasakit ti bagim, Boy? Saanen, Auntie. Ay na, agyamanak, Marsing. Naagasan ti anakko gapu iti impainummo a danum. Agyamanak unay. Ken, ni, talaga a nagimbagen ti anakko. Awanen barana. Nasayaat ngarud a no kasta. Auntie Marsing, agyamanak a. Ha? Daytoy ketdi met nga ubing. Wen, Boy, ta kaasika met no dika agimbag. Agyamanak unay, Marsing. Pudno gayam ti nagdinamag nga adda danumyo a makaagas. Marsing, adu kadi ti danumta? Wen, lakay, adu pay. Nasayaat ngarud no kasta. O sige, agliniakayo. Dakayo nga agpaagas. Ngem saan a libre daytoy, a. Ta adda bayadnan. Nasken nga agbayadkayo. Iti kasta, adda met gunggonami nga agbambannog, a. Marsing, isaganamon ti pangikkanta iti kuarta. Ay, na lakay, nagadu daytoy naurnongta a kuarta. Manayonanto pay dayta, baket. Ta sigurado, inton bigat, adunto manen ti umay agpaagas. Lakay. Saan met a dakes nga agsingirta. Iti kasta, makaipatakderta iti dakkel a balayta. Ken tapno nasayaat met ti pagpuestoan dagiti umay agpaagas. Ay, wen a, lakay. Ken maysa, sigurado nga inaldawton nga adu ti agpaagas. Kayatna a sawen dayta, saanta met a makategged iti igatangta iti kanenta. Isu a nasayaat no agsingirta. Sige, no dayta ti kunam, lakay. Ay, ala, maturogtan ta ni. Nabannogta a nangasikaso kadagiti immay nagpaagas. Nagbiit a talaga ti aldaw, ania, Dolfo? Kitaem la nga agpayso. Dandanin malpas dayta balayyo nga ipapaaramidyo. Wen a, nana. Nagdakkel dayta balayyo, Dolfo. Nasayaat dayta, nana, tapno amin nga agpaagas ket makalinongda. Sabagay a. Saanmi la a pagsayaatan ken ni Marsing daytoy. No di ket pagsayaatan pay dagiti umay agpaagas, tapno saandan a mapudotan wenno matudduan. Dolfo, nalpasen ti balayta, ken kompleto metten iti gamitta. Agkakangina pay. Maragsakanak unay, baket. Ta iti panaglabas ti bulan, bimmaknangtan. Ne. Ne. Adda sakitko a nadagsen. Pangaasim kadi a, ta ikkannak iti danummo a makaagas tapno agimbagak. Ama, nasken nga agbayadka pay iti dakkel a gatad sakbay nga ikkanka iti danum a makaagas. Ay, awan ti kuartak, barok. Ket kayatko koma ti agimbag. Isu nga ikkannak koma iti makaagas a danummo tapno pumigsaak. Saan a mabalin. Agbayadka pay nga umuna, Ama. Ay, No maagasanak ita, ket pumigsaak, agtrabahoak, ket mabayadankanto met laeng. Pumanawka no awan pagbayadmo. Dika man manaktak. Adu pay ti nakapila iti ruar nga agpaagas. Babaknangda pay a. Saan a kas kenka nga awan kuartana. Adtoy ti riniwriw a kuarta, Dolfo. Napumpungno daytoy a sobre. Kukuam aminen. Basta ikkannak iti danum a makaagas iti sakitko a kanser. Aregladodon, baknang. Maminsan la nga uminumka, agimbagkan. Mabiit lang, a. Oh, adtoy. Inumem, Don Baknang. Oh. Awanen ti sakitko. Kellat a nagbaliw ti riknak. Napigsaakon. Naimbagakon. Kasta ti kinabileg ti danumko, Don Baknang. Agyamanak kenka, Dolfo. Agyamanak unay. Dayta. Nakadanonak manen ditoy ubbog a pangal-alaak iti danum a makaagas. Barok. Agkakapsutak. Kayatko met ti uminum iti danum dayta datdatlag nga ubbog tapno agimbagak. Mabalin kadi nga ikkannak? Ania? Ay, saan a mabalin. Agbayadka pay nga umuna sakbay nga ikkanka. Apay nga ibaritmo ket saanmo met a kukua daytoy nga ubbog? Uray pay. Ngem siak ti immuna a nakatakkuat iti bileg daytoy nga ubbog. Bulodek ngarud ta pagtaktakom, ta siakon a mismo ti mangala iti inumek. Saan kunak la ngaruden, ne. Padasem ti tumakod ita ubbog ta makaramanka kaniak. Ha? Talaga a nagbaliwkan, Dolfo. Awan asim iti padam a tao. Bimmaknangka laeng, ngem dimon ammo ti mangngaasi? Tay baket itay. Nagbalin a nagpintas a babai. Wen, siak ni Encantada Gandasia. Siak ti mangbambantay iti daytoy nga ubbog. Ania? Kinaasianka idi? Gapu ta masakit ti asawam? Ngem dimo gayam ammo ti mangngaasi. Ha? Agumka. Isu a nasken nga agsublika a nakurapay. Gapu ta saanka a maikari iti biag a kinanam-ay. Ay, tulongandak! Nababaoran ti balaymi! Ay, sus, awanay, nabaoran! Awan ti apoy! Sino balaymi? Awanay! Ay, da, awanay! Awan ti balay da Dolfo! Ania ti napasamak, Marsing? Mapagdarikmat, Dolfo. Napuoran ti mansionta. Diak ammo no kasano a napuoran. Ket mabuteng dagiti kalugaranta a mangsebseb. Gapu ta nakapigpigsa ti apuy. Ket no buyatanda iti danum, ad-adda a pumigsa. Ania? Awanen ti balayta! Ti adu a kuartata, Dolfo! Awanen! Umayka, Marsing. Mapanta idiay bakir. Darasem. Inta agkiddaw iti pammakawan iti Encantada. Awanen ti ubbog, Marsing. Nagpukaw metten. Wen ngarud, saan kadi a ditoy ti ayanna? Wen, ngem awan metten. Kasano itan ti biagta? Naglablabesta ngamin, Marsing. Nalabit a daytoyen ti imbaga ti Encantada a nagparang kaniak ditoy ayan ti ubbog. A nasken nga agsublita iti kinakurapay. Gapu ta saanta a maikari iti biag a kinanam-ay. Ania? Sayang, Marsing. Sayang. Awanen, Dolfo. Agsublitan iti sigud a biagta. Awanen ti kinabaknangta. Sa ket nagpukaw metten ti ubbog a pangal-alaanta iti danum a makaagas. Wen ngarud. Inkantada ti ubbog! Pakawanendakami koma! Nakaamiriskamin! Nupay kasta, dakkel a pagyamananmi gapu ta babaen ti danum ti ubbog, naagasan ni Marsing nga asawak. Pakawanendakami koma, inkantada ti ubbog! Nagpakawan dagiti agasawa a Marsing ken Dolfo iti inkantada ti ubbog, ubbing. Ngem saanen a nagpakita pay ti inkantada. Ket dita, nagbiagda manen a nakurapay. Nupay kasta, adu latta ti agyamyaman kadakuada a kalugaranda, gapu ta naagasanda iti saksakitda. Ket sipud idin, ubbing, nangged da Marsing ken Dolfo iti husto tapno saanda nga agbisin. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Virgie Paclay. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.